K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq yo chi tijok li Jesus xjunes rochb'eeneb' li xtzolom, kixpatz' reheb': Anihin laa'in naq neke'xye li tenamit? Ke'chaq'ok eb' a'an ut ke'xye: Wan neke'yehok naq laa'at laj Jwan aj kub'sihomha'. Wankeb' chik neke'yehok naq laa'at laj Elías, ut wankeb' wi' chik neke'yehok naq laa'at jun reheb' li najteril propeet xwakliik wi' chik chi yo'yo. Ut a'an kixye reheb': Ut laa'ex, anihin laa'in naq nekeye? Kichaq'ok laj Pedro: Laa'at li xKriist li Yos. Ut li Jesus kixchaq'rab'iheb' chi kaw naq maa'ani aj e che'xye a'in. Kixye reheb': Li K'ajolb'ej tento tixk'ul naab'al li rahilal, tento taatz'eqtaanaaq xb'aaneb' li cheekel winq, li xb'eenileb' aj tij ut eb' laj tz'iib'. Taakamsiiq ut taawakliiq chi yo'yo sa' rox li kutan. Raatin li Qaawa'.